Djaluna ta spera un desaroyo importante den formulashon di e Hunta di Supervishon di Hospital. Asina siman habri lo mester konosé ken ta e dos miembronan apuntá pa gobièrnu den e grupo aki e asina yama kroonleden. Despues di esaki lo mester tuma aproksimadamente dos siman pa kaba di konformá e Hunta di Supervishon. Minister di Salud Públiko awe a pidi pa respetá e Hunta di Supervishon i duna tempu, espasio i benefisio di duda na shete miembronan ku lo yuda duna guia na hospital. Asina mes e mandatario ta di akuerdo ku otro protagonistanan ku e Hunta di Supervishon mester aseptá sugerensianan pa transformá den e órgano mas transparente i pa ku un vishon nobo. Minister di Salud Públiko a primintí pa sistemátikamente aktualisá e situashon ku a surgi na hospital i ku algun a katalogá komo un krísis ehekutivo. Diferensia di opinion entre e Hunta Direktiva i e Hunta di Supervishon a terminá den retiro di e último aki. Huntu ku esei, kompañá pa protesta sindikal, no por a nombra un direktor médiko nobo ora e kontrato di direktor Falconi a kaba. Te falta di konfiansa mutuo aki a hiba na e situashon kaminda awe ta rekonfigurando e Hunta di Supervishon nobo. E ta bai paso ku tin un empase ku ta ta eksistí pa basta tempu kaba entre Raad van Toezicht i e eks direktor médiko unda ku a purba, nos a wòrdu aserká pa trata di yega na un solushon di e empase aki. Lastimamente mi mester bisa ku promé el a mustra mi ku por a logra, pero na final di dia tòg nos no a logra i el a kaba ku manera nos tur sa Raad van Toezicht a tuma su retiro en blok i en e mes un instante e kontrakt di e direktor médiko di e tempu ei a terminá. E minister ta atmití ku den e diálogo entre protagonistanan di nos kuido médiko hustamente ta purba sirbi e propósito pa na mesa solushoná diferensianan di opinion ku asta e mes tabatin ku algun, manera sindikato ABV. Sa den kualkier pais demokratiko nos mester realisá ku tin diferensia di opinion ta algu sano, pero e sano ta pa nos por dialogá ku otro i yega na un solushon konhuntamente. Unda ku nos no mester pèrdè enfoke di loke ta e metanan mas importante. Mirando esei nos a yega bèk na otro, nos a sinta, nos a dialogá, unda ku nos tur i sigur ABV i mi persona nos por a diskutí over nos diferensianan di opinion i nos a yega na otro bèk den sentido ku nos ta realisá konhuntamente ku ta un obiektivo tin. E obhetivo ei ta garantisá trankilidat den hospital i mester por perkurá tambe pa servisio na e kliente, e trahadó i pa duna kuido di kalidat. Pero tin mas punto di konkordansia entre e protagonistanan den e diálogo. I tambe nos ta yega un akuerdo huntu ku tur e otronan ku nos ta realisá ku e sistema kon Raad van Toezicht ta funshonando no ta e sistema di mas adekuado. Nos ta realisá ku tin algun konan ku no ta kuadra segun si bo wak e normanan ku nos ke hiba pa un gobernashon di bon kalidat ku mester ehersé awendia. I ku bon gobernashon mi ke men ku mester tin no solamente un kalidat di por hasi un sierto trabou, pero tambe bo ta rekerí hendenan ku mester tin un vishon total, ku por wak e no solamente nan mesun ekspertisio, pero wak hopi mas leu i tambe vooral wak ku salubridat ta algu hopi importante i ta toka nos tur. Alabes esei bo mester tene kuenta ku un bon gobernashon ta rekerí hopi transparansia, e ta rekerí diálogo unda ku bo mester por tin ku e bosnan di e diferente grupo por haya un kaminda. E minister ta spera partikularmente mas transparensia pa loke ta e funshonamentu di e Hunta di Supervishon nobo. Ku mester tin kontrol. No por ta asina aki ku un Raad van Toezicht un grupo sera i ku nan mes ta forma nan mes kada bes i ku nos no tin transparansia ta kon nan ta yega na elihí miembronan nobo. I un kos hopi hopi importante tambe ta ku ta bo mester tin e kontabilidat. Kontabilidat mi ke men ku kada persona ta hasi un trabou pero e mester ta karga e responsabilidat i e mester leg af e verantwoordelijkheid tambe pa su trabou na un otro instansia. Esei ta algu ku no ta funshoná na e momentonan aki. P'esei den dos siman lo presentá un dokumento ku sugerensia n'e Hunta di Supervishon ku puntonan importante di konsiderashon pa kambio di statuto i pa hiba na mas transparensia i diálogo. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Aki rato nos ta mustra bo cu tanto Minister di Salud Publico como sindicato ABV ta riba mesun liña riba diferente aspecto futuro pa cu hospital.